Форте банк қазақстандық ірі банктердің бірі. Заманауи әрі әрбе әмбебап. Бұрынғы Альянс банк, Темір банк және Форте банк сынды үш қаржылық институттың бірігуі нәтижесінде құрылған. Еліміз бойынша меншікті капиталы көлемі жағынан үшінші орынға ие. Жаңа банк әкімшілігінің басты мақсаты халыққа сапалы әрі тиімді қызмет көрсету. Фортебанк әмбебап банк. Басты ерекшелігі әмбебап картасы. Қазақстандық кез келген банк банкоматынан комиссиялық жарнасыз ақша шешіп алуға жарамды. Тілдей карта тіршілікте таптырмас көмекші. Интернет банкинг арқылы коммуналдық қызмет, мобильдік байланыс, сандық телеарна үшін төлем жасауға болады. Картаның мүмкіндігіне шетелде де шектеу жоқ. Фортебанкын айтып өтетін, есес беретін шарттары жақсы, тиімді, халыққа ыңғайлы. Қандай қиын қыстау жағдайда да бұлар өздерінің пайыздарын көтермейді. Халық үшін қатты жақсы жұмыс жасайды. Форте банктың және бір ерекшелігі 3 миллион теңгеге дейін берілетін кепілсіз экспресс несиелері. Құжат жинап әбігерге түсудің де қажеті жоқ. Қолыңызда жеке куәлігіңіз болса болғаны. Әр банк өз шешімін 15 минут ішінде шығарады. Жалпы Форте банк несиелері жалпы жұртқа пайыздық үстемелері төмендігімен тиімді. Наши кредиты отвечают всем требованиям наших клиентов. Біздің несиелеріміз клиенттердің барлық талаптарына сай, ең бастысы пайыздық төлемі төмен. Кепілсіз несиенің ең жоғары сомасы 3 миллион теңге. 5 жыл мерзімге дейін беріледі. Сондай-ақ, басқа банктердегі несиелерін қайта қаржыландырып, үстінен қосымша ақша алуға мүмкіндік бар. Форте банктің ақша аударымдары тез, депозиттері тиімді. Жеке және заңды тұлғалар үшін ұтымды ұсыныстары да көп. Тиісінше қызмет сапасы да талап үдесінде. Бүгінге Алматы облысында банктың екі филиалы 11 бөлімшесі бар. Қарымды еңбек етіп, қаржылық нарықтағы үлестерін арттырып жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы.